Na kebentar ke kubur baman kesni pet bat subscribe ya u Antor News. Te sua kata nga sukwa ban ong ba. Kalau yang saksin ke jingkemen ya ka parti NPP jongi hang ni po Southwest Kaskel District. Kuble yefi baru kini kilong ki kubur bam ta kasengi. Ka National People Party henen kasengi jong ka hendrutrik urumpang arhajar rupsau kalahir syama kurwat blok ban penklan syusyu ya ka parti. Hakani ka jinya kendu jong kinong yalam ke NPP ka mau kurwat komiti kalalong ke jingkemen si kadai ya kinong yalam ke NPP Southwest Kaskel District. Bat kumjuru ya kinong yalam jong ka state namar kadon ke jingtip bakidang don syusyu kibawan ban panyeso thmai sya ka parti NPP hang ni hamau kurwat. Habala ya keren bat usted presiden ka NPYF uba kitborlang nongrem ulaong kalong ke bapen kemen ya ka parti kalong ba UMDC ka makurwat uba karnes sosyang lem bat ka kenhun jong u kilawan ban penyesno no sya ka parti NPP ulaong ba kane ka pau syai ba ka jinglong jingman jong ka parti NPP hamakurwat kala nang klain purah hakani ka jinya kendu ya ka makurwat komiti layadon lang uba Hamlet Son Doling working president uba HM Syangpleng advisor katanat pule jongka sorka jelah uba HS dingdo ad hoc president makurwat block committee uba kit borlang nongrem state president ka NPYF lembat kiwi de kiri rumba Te sua kata nga sukwa ban ong ba. Kalau yang saksin ke jingkemen ya ka parti NPP jongi hang ni po Southwest Kaskel District. Nomor ba menta kasni ngiyo ya kaban ya kendu ya baru arteli ki block committee. Ngidang syudap ban wan po jongka ranikor block committee. Halor kata ka jingkeli jong pi ba uba karnes so syang un penyesno no bat ni ka parti. Hot kaladon ke jing keren bat kumbang ong ba kinsayu ya ke jing kala jong ka political scenario haga kani ka po ka constituency ke jungi hakini ke kandidat sini bat lesi katakan de gawe ba shen wat UMDC jong mukarwat rengkat ba kenhon jong kiro kila ya kaban rong no hakani ka parti ke jungi tina kaliang jonga kumwe na kinong yalam jong kani ka district ubalaya train nam ta ka parti ngalong berbor gubap yang kelut mensim ya kiwe political party ko mo tentu iba karnes so syang lembat ka kan hun ke jongki ke ba ki don mensua haka kongres ngap pedang subah ya ki bakin rong sa parti joi pi kalau gumne ngingi soto batang da kani ka komiti ka barem ane tang mangi ki balak don lupa ngiso tho ba ngin nom poison ngan ong bet ya kata ta basha ngin nom poison no de lor kata kan rem ngila don lupa kata gaji perkar ngila don lupa kata gaji keren balada ki don kinu du ki ken hon ki ba wan hak parti ban penyes no parti jungi ngalong berbor ki bala loy ya kon priak de kata ka kajing ya keren ke jungi hak ne ko tinggal yu iba par ki nom tre parti hi ki snotonan ya kata kajing terwa jong ki wepat ki ken hon ki wepat ki politik parti